December ni 18. Aw, ni 19, 2025, Inrinni, Zirtawpni kan lo thleng leh ta a. Sawi fo tawh angin Zirtawpni hi Inrinni a ni. Chawlhni tana inrinna ni a ni a, chu chu Bible ziah dan a ni. Zoram Daniel Pawl chhantu khawmpui kan neih chauha hei dawra sermon te ka ngaithla nawn leh ṭhin a, ngaihnawm ka ti em em mai a. Zirtawpni zing, December ni 12 zingkara Evangelist V.L. Lawmsanga, Kolasib Bial tirhkohin thu a sawi kha, a thusawi kha chu ka react lo vang a, a rinawm turin ti a nia, a sawi thiam em em a, rinawm pawimawh zia. Interview na mi pakhat chu a interview a, TA ten la ni awm e. Chuan an hotupa chuanin tlangval smart tak kha e, nang chu tikhan interview zawk an hawl a, in lamah haw vang vang mai rawh a ti a ni. Beidawn thlak hle mai. Tah chuan le interview chu an zawh thleng khan compound-ah khan lo awm a. Chu pa chu rawn chhuak a, an hotupa chu, "I ka ti nge, tai ni lawm, i hun i khawhral mai mai alawm. Haw ta che," ti a. Ani chuan, "E, ka pu, cashier kha nghak a ni. Tukinah khan cheng 5 in min pe tam a, ka hlawh, ka pawisa lak tur kha. Chuvang chuan cheng 5 pe kir leh turin ka lo nghak a ni," ti a, ni leng mai khan a lo nghak chu ni tawh mai a, interview zawh hnu pawh khan. Chu an pu chuan, "E, ni maw, naktukah vawiina interview na kha i hna i rawn zawm dawn nia," a ti ta e, an ti a ni. Cheng 5 in hna lei i ti ang aw. A rinawm avangin cheng 5 tih kha a rawn sawi a. Tin, kohhranah te kan rinawm a tul zia a rawn sawi a ni. Chutah chuan kan react duh pakhat awm chu The Trumpet tih kha an zai a, zingkar hian zai har an ti a. The Trumpet kha an rawn zai dawn a. Zingkara zai chu aw ka tia kei pawn. Mahse, tute nge nih ka hre lo va. Inbuatsaihna room lamah program coordinator kan nih vangin eng eng emaw kan ti kan awm a. Tah chuan an han zai ta a. Ka Lalpa hnung zui tur chuan tih lawmna tur thlir lo ni e tih an han sa mai chu. An zai puak ṭha em em mai se, tute nge nih tiin room aṭang chuan ka chhuak a, ka va thlir a. Tah chuan inkhawm banah anmahni kha kan chibai a. Hla hlui ṭahna reng awm tawh lo, lungngaih mang an maw e te. Amah nen ka inpawl chuan dam chhung an tawh pian, lawmna tur hlir a lo ni. Lawmna tur hlir lo ni kha kei ka lawm loh ṭum te tam zia te ngaihtuahin, kha mi te kha tute nge maw nih le kan ti a. An han ding a, hetia mipui aṭanga kan en a, vei lampang kha Dami a lo nia, zaithiam. Ka biakina pawh zai ka lo sawm tawh kha a lo nia. Chuan a lai mi kha, Dami chu Thenzawl khu a nia. Chuan Temami, Tebuani, Kanghmun khua a nia. Tin, Roluoi, Kanghmun khua. Anni pathum khan Thenzawl leh Kanghmun chu inhnaih te ni vangin tikhan hla an lo zir a, The Trumpet an inti a, awm hle, an group hming leh an aw chhuak kha a inhmeh ka ti em em mai a, mawi ka ti a. Temami kha chu ka hmelhriat a, Dami pawh kha ka lo hria, mahse ka lo hai leh tawh a, mi hi ka hai zel a. Chutiangin Roluoi te pawh ka hmuh hnu khan lo ni a. Pu Lalsanga fanu te chu lo niin, Kanghmuna an senior Pu Lalsanga boral tawh chu mi fanu a lo ni a. A ni maw ka ti a. Tichuan Temuani pawh ka hmelhriat Pu Zolawma fanu a lo ni a. Khatiang khanin, awle, Pathian fak a tih tak zet a an zai kha ropui ka ti. Tih kha kan react ve lawk a nih chu, an zai kha a nung lutuk a. Amen thawm kha a ring hle a ni. Awle, khatiang khanin Daniel Pawl khawmpui kha ka duh duh kha rawn react zauh zauh Ka chieng ngat, mahse a ziah lem lo vang aw. Tih te kha kan han sawi mai mai nih chu. Awle, vawiin hi zirtawp ni a ni a. Tunkar chhunga kan zirlai kha han thlir nawn thuak thuak ila. Pathian chu a rinawm a ni tih a ni a. Khami zirlai zira kan han khawmpui te kha a inhmeh hle in ka hria. Kan khawmpui zawhah khami thupui kan han nei kha. A zavaiin a lo thleng ta e tih te kha kan zir a. An thlahte hnena chhechhama Pathianin Kanan ram an luah tur thu lo sawi te kha a thleng famkim ta tih kan zir a. Amaherawhchu venthawn tur a awm a ni. Pathian dan hi lo bawhchhe palh ang e aw, thu zawm ru aw tih khan Joshua khan venthawn a la nei a. Hel hmang deuh mai ni vang khan Israel fate kha an tlu leh mai ang tih kha hlau a, a vengthawng a ni. Tin, ramri kham chiang fek fawk a awm a, chu chu Lalpa vuantute chuan hnehna an chang ang a. An vawn duh loh chuan, vawn an thlah chuan an chak lo vang. Ramri kha fiah takin a kham a ni tih kan zir a. Tin, Lalpa thinurna te pawh a lo thleng ṭhin a nih thu kan zir a ni. Pathian tih thinrim hi thil namai a ni lo tih te kha kan zir chhuak a. Niminah khan Pathian vuan rawh u tih kan zir bawk a, chu chu Pathian hi vuan tlat tur, thlah miah loh tur a ni tih kha kan zir a nih kha. Zawlnei Ellen G. White chuan Thlahtu Bul leh Zawlneite tih bung 49-na phek 522 khan tiang hian a rawn ziak a, kan chhiar teh ang. Setana chuan Pathianin a mite a hmangaihna hi a ropui em mai a, anmahnia sual awm pawh haiderin a ngaidam zel dawn tih thu hmangin mi tam tak a bum mek a ni. Lalpa chu sual ngaidamtu ni a. Tisual mai la, uire mai la, rukru mai la, tualthat mai la. Ngaidamtu Pathian nen min ngaidam zel dawn alawm tih khan Setanan mite a bum ṭhin a nih chu. Nang leh kei pawh hi min bum ṭhin a ni tiraw. Thil kan tihsual khan inthiam lohna te kan han nei deuh a tirah chuan, mahse, Lalpa, min ngaidam leh mai rawh aw, kan ti fo ṭhin ni awm a ni. Tin, Bible-a vaukhanna thu awm te pawh hi mi a tih ṭhaina mai mai a tak taka lo thleng ngai lo tur a ni, an ti a. Bible-a vaukhanna thu e, in chu tih loh chuan tia Pathian vaukhanna te pawh hi eng tihna mah ni lo. Evi leh Adama hnenah khan, in ei chuan Pathianin in ei ni la la in thi ang a tih khan Setana chuan, a thi teuh lo e, thi teuh lo e mai, thi teh suh e, a lo ti nghal a nih kha. Pathian sawi kha a against, a letling, a dodal zel zawng khan a rawn sawi ṭhin a ni. Chuvang chuan vaukhanna te pawh hi tih ṭhaina mai mai ni kha. A lo thleng tak tak lo vang, an ti a. Chu chu mihringte min bumna a ni. Vawiin thlengin chu chu min bumna la ni zel. Thil sual kan tih pawn inthiam lohna tak tak pawh kan nei thei lo a nih hi. Nimahsela, Pathian hian a mihring siamte chunga ro a rel danah a nihna ang taka sual pho langin dikna dan te chu a kengkawh tlat zel a. Pathian erawh chuan mihringte chunga ro a rel danah hian sual kha a pho lang zel a ni. Akana sualna pawh kha a puan inah leia a lai khuar a tah chuan rangkachak te thil hlu kha a phum a. Mahse, Lalpan a hai chhuak tlat, a hmuh chhuah tir tlat mai a ni. Hei tunlai hian tukin zinga WhatsApp kan thlir ah chuan, YouTube-ah niin ka hria. Ganja a ni awm e nge, marijuana ti zawk nge aw, khatiang vel kha. Thiam tak mai an thuhruk kha an hmu chhuak a ni, an ti a ni. Thil sual tih hi chu hmuh chhuah an awl tlat a ni. Mahse, thil sual tih hmuh chhuah lo hi tam fe a awm bawk a. Mi ṭhenkhatin an sawina chuan hei drugs an man nasa em em mai a. Hawng 440 tluk lek lek khan man fo mai. Mahse, chungai tam fe chuan gate hi pal tlang ang tih hi mi tam tak rin dan a ni. Thiam taka thuhruk kha awm ṭhin. Mahse, Pathian chuan chung chu a pho lang zel thei dawn a nih chu. Hun hnuhnungah chuan. I thil tih sual, i drugs i tawlh ruk avanga man i nih lo a, i lian thur thur emaw, Sawrkar phal lo thil i tih avanga i lian ta thur thur a nih chuan, nakinah Lalpan a pho lan sak dawn tho tho che tih hi kan hriat a ngai a ni. Sualna chuan hrehawmna leh thihna a thlen ngei ngei ṭhin a. Thu delhkilh awm miah lohna sual ngaihdam ngawt ang hi chu a kalphung a ni lo. Pathianin thu delhkilh awm lovin sual kha a kalpui ngai lo tih a ni. A thu delhkilh avang khan sual kha hriat theih a ni, a ngaihdam theih a ni. A ngaidam ngawt ngai lo, thu delhkilh awm lovin a ti a nih chu. A pawimawh hle mai. Chuvangin ngaihdamna chu Pathian sawrkar innghahna lungphum, felna dan te thlauhthlakna niin suala tlu ve lo te chenna vanah khian manganna leh chi-aina a thlen mai ang tih a hlau a ni. Tinge ti kha, UPC pa ina hla pakhat a react kha. Khi vanah khian kei mi tling lo rual Isua kiangah ka leng ang a, tih te kha a dik hleinem. Vana misual an kal ve ten, mi tling lo an len, an kal ten a tih kha. Mahse, sualna ke an keng chho dawn lo kha mi te kha. Sual chu van kai tur ni ta ila vana sualna din leh dawn. An ṭan chhuak leh ang. Kha kha Pathian duh lo va. Chuvangin thu delhkilh nei a ti a, a innghahna lungphum fel tak avang khanin vana chi-aina thlen theitu tur kha a ti boral vek dawn a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh khawp mai. Pathian chuan rinawm leh rintlak takin sual inhmang a neih te chu a kawk chhuak ṭhin a. Heng vaukhana te hi thu dik lo ni ta se, thu dik lo ni ta se, thu dik lo ni ta se, vaukhana hi. Thu dik lo lo ni se, thu dik lo ni ta se. Thu dik lo ni ta se tih ni hi. Engtin nge a thutiam te pawh a lo thlen famkim theih bik chuan ang? Rorelna dik tak sira hnawltu khawngaih thil tih chu khawngaihna thil tih dik tak ni lovin chak lohna vang zawk a ni ang, a ti a ni. Helai hi thu hi har deuh hlek a ni hi. Kal kan ang. Pathian chu nunna petu a ni a, a tir aṭang rengin a dan zawng zawng te hian nunna an lo pe tawh ṭhin a. Nimahsela, Pathianin a lo siam dan chu sualin rawn bawhchhiain khawvelah buaina a lo thleng ta a. Sualna awm chhung chuan hrehawm tawrhna leh thihna pawh a thleng ve zel tawh ang. Pathianin a lo siam dan chu sualin a rawn tichhe ta a ni. Setanan a rawn tichhe ta a. Chuan khawvela buaina a lo thleng ta a. Tunah chuan sawrkar lian leh sawrkar lian a inngur a, sawrkar te pawh nuclear ralthuam nei chuan US pawh an hlau lo reng reng. Russia pawh an hlau lo, India pawh an hlau lo, sawrkar te pawh ni se. An neih ve chuan an han hmet ṭek ang a, America ram kha vaivutah chang ve thei tlat. Kha vang khan sawrkar leh sawrkar an hlau tawh lo tunah hian a buai nuai nuai mai a ni. Isua lo kal dawn tih chhinchhiahna a nia. Sualna awm chhung chuan hrehawm tawrhna leh thihna pawh a thleng ang a ti. Sualna rah chhuah a nih vangin hrehawm tawrhna leh thihna thleng dawn a ni. Thleng mek bawk a ni hi. Ruang chhar tih te hi va tam ta em em ve. Mahni khan Tanhril veng a mi nula a bo a ni engemaw zat hnu an hmu. An hmuh hnu ber chu auto rickshaw-ah a bialpa nen an chuang an ti ni awm e. Thu chiang tak hi a sawi ngam chiah lo va. Case ka lai te ding a ni lo, ka hre lo pawh ni se, WhatsApp a awm chin kan sawi ni chu. Mahse, hnuah ruang an hmu tlat. Tu thah nge lah chu hriat an tawh lo. Case kal lai a ni in ka ring. Keini lo sawi ve chin tawh lo. An hmuh hnu ber chu auto rickshaw-ah chuang. Tlantun suala an chhiat chu kan aiawha a lo phur tawh avang chauhin beiseina kan lo nei thei ta a. Tlantun sual an chhiat chu kan aiawha a lo phur tawh avangin beiseina kan lo nei thei ta a. Ama zarah sual nghawng rapthlak tak te chu kan lo pumpelh thei ta bawk. Ama zarah sual nghawng rapthlak kan pumpelh thei a ni. Mahni chu inleng ka nei a, ka dawrah. Ṭhianpa a ni a. Isuan cross-ah min chhandam lo ti ta tlat mai. Chhandam lo a, aw chhandam lo. Ale. Engtin nge chhandam lo che? A nih ngati nge? En ru, Pathien Beram No sual phurtu, a hming Kalvari tlangah chuan thing an chen dawng chu an kheng bet, an khai kang, ka tan thisen hlu luang chhuak. Chhandamtu nak thianghlimah chuan thisen leh lui lo luang chhuak. Ka thinlung i theihnghilh suh se, sual faina lui chu, ti te in sak ve vak vak a. Cross-ah chuan thisen hlu a awm tih te. Isua cross mak tak chungah chuan tih hla te, eng hla hla nge Pathian, Isua Krista tawrhna hla te, i ngati nge in sak ve a? Aw ka thlarau, chu tlangah chuan sun zanin va leng fo la. I Lalpa cross lo chu nungin va hmu ang a. Kalvari tlang chanchin lo hrilh ang che tih te, i ngati nge in sak? Te ka inti he haw mai a. A chhandam si lo te chuan Johana bung 3 chang 16 te kha chhiar ve suh u. Pathienin khawvel hmangaih em em a, chuchuan a fapa mal nei chhun a pe a ti nih kha. Chu tlantu chu in ring lo maw? An lo ring reng reng lo a. Isua hi Pathien fapa a ni tih kha an lo ring si lo a. Pathienin a fapa mal nei chhun a pe a tih te chu an tan chhiar chi ni lo reng reng a nih. Vawkchaw ka chhum duh a ti a, a chhum suh. Te ka in, te ka in ngam tlak si a. Kan sawi hrep mai a. Lo leng leh se ka ti khawp mai. Isuan min chhandam lo a tih dan te pawh a hriat fiah ka chak a ni. Keini min chhandamtu ni kan ti a, kan lawm em em a. Anin a chhandam si lo, tunge chhandam ta ang? A buai zo vek mai ni. Pathien thu te kan kal sual pui nasa thei mang e aw, ka ti a. Member te lah chuan an ralvak ui, an ralvak ui te tam duah mai bawk si a. A va hahthlak em. Thuhriltu ten an hril sual a nih ka ring. An hre sual a ni ang. Isuan min chhandam alawm. Cross-ah kan tan thi alawm. Tih te kha lo hre ve zel tawh se ka duh ngawt mai tih kha kan sawi a ni chu, ka ṭhianpa khan lo en ve hlauh se ka ti ngawt mai a ni. Awle, kan zirlai Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.